Bak, kaldığımız konulardan biri. Sadece şu, bak, şu başlı başına bir teknik. Bak, ayağına dikkat. Şuraya aldın mı, şunu aldığın zaman, şu ayağı taktığın zaman, şu ayağı, bu başlı başına bir teknik. Bunu görebiliyor mu kamera? Olay kilit burası. Teknik burada. Ama şu an ayağımı görüyorum. Ayağımı şöyle yapıyor. Şöyle. Şuraya takıyoruz, buraya. Bu ayak takma olayı yer dövüşünde çok önemli. Makaslama diyoruz. Nasıl önemli? Bak şimdi görebileceğiniz bir teknik de göstereyim. Bu biraz saklıyor tekniği ama gel bak. Şöyle. Bak şimdi. Ayak makasına dikkat et bak. Bak ayağıma dikkat et. Gördün mü bak. Bu ayak makası. Bak. Şöyle yapsan ayağını bu çözülür. Ama şu mümkün değil bak. Bu mümkün değil. İmkansız yani. Öyle bir destek oluyor ki bak. Şuna bastırıyorum. Kendi ayağıma bastırıyorum. Sıkıştırıyorum. Bu bir teknik yani. Bak. Ayakların birbirinden şey gibi yani bir müthiş güç topluyor yani. Bacağın birbirine takılması, kilitlenmesi, makas hareketi. Çok güç topluyor. Yani ayrılması mümkün değil. Hatta bir tane de deneyelim. Ben ayağımı takayım böyle ayırmaya çalışsın. O kadar rahat güç veriyorsun ki. Şimdi buradaki de öyle. Alttaki de öyle. Kaldığın konum bu. Makas. Yani şunu demek istiyor. Eğer dövüşçü makasa girerse, izin verirse karşı taraf bitti. Yapacağı hiçbir şey yok. Makasa izin vermeyebilirsin. Bu mümkün. Şey gibi, kanser gibi yani. Baştan bir şey yaptın. Geç kaldın gitti. Geç kalmayacaksın. Hiçbir tekniğe geç kalmayacaksın. Kendin içinde öyle düşün. Yani hemen çöz. Ama sana söz konusu oldu bu. Çabuk yap. Devreye girmeden makası al. Anlatabildim mi? Var mı bununla ilgili sorusu olan?